Dans les vastes étendues dorées de la savane africaine, le soleil se leva avec splendeur, illuminant l'horizon d'une lumière éclatante. Les animaux, dans un concert de rugissements, de piaillements et de battements d'ailes, se rassemblaient autour du rocher du Lion, un promontoire majestueux où se tenaient le roi Rafuko et la reine Zuri. Aujourd'hui, ils avaient une raison de célébrer, la naissance de leur fils, Simba. Rafuko, le regard rempli de fierté, s'adressa à la foule. Aujourd'hui, nous célébrons la vie et la promesse de notre terre. Voici Simba, le futur roi, gardien de l'équilibre et de l'harmonie. Les acclamations résonnaient, unissant tous les habitants de la savane dans une promesse de loyauté envers leur nouveau souverain. Cependant, dans une grotte sombre, l'oncle de Simba, Chakor, observait la cérémonie avec des yeux pleins de jalousie. Autrefois héritier du trône, la naissance de Simba avait brisé ses ambitions. Un lionceau sans défense prendra ce qui me revient de droit. Mais pas si je peux l'en empêcher. Grommela-t-il, ses pensées tissées de malice. Dans son cœur, la rage grandissait, nourrie par le désir de pouvoir. Chakor élabora un plan sombre, déterminé à éliminer Rafuko et son jeune neveu, afin de s'emparer du trône qu'il croyait lui être dû. Quelques mois plus tard, Chakor mit son plan à exécution. Il entraîna Rafuko dans une vallée où des gnous affolés se préparaient à charger. Mon frère! Simba est coincé dans la vallée, une horde de gnous arrive. Vite! Cria-t-il, feignant l'alarme. Rafuko, avec courage, se précipita pour sauver son fils, mais, malgré ses efforts pour mettre Simba à l'abri, il fut piétiné à mort par les bêtes en furie. Chakor, manipulant la situation avec finesse, se tourna vers Simba, le visage marqué par la douleur. C'est de ta faute, Simba. Tu as provoqué la mort de ton père. Pars et ne reviens jamais. Terrifié et accablé de culpabilité, Simba s'enfuit, exilé dans un monde qu'il n'avait jamais connu, errant seul dans le désert. Simba était fatigué et affamé. C'est alors qu'il fut sauvé par deux animaux excentriques, Pumba, un phacochère jovial, et Timo, un suricate rusé. Eh bien, qu'avons-nous là? Un lionceau perdu? Pourquoi tu fais cette tête, Tiga? S'exclama Pumba. Timo, avec un sourire malicieux, ajouta. S'il te suit, Pumba, il va finir aussi paresseux que toi. D'abord méfiant, Simba trouva du réconfort dans leur philosophie insouciante de Hakuna Matata, une leçon sur la vie sans souci qui l'aida à apaiser son cœur troublé. Les années passèrent, et Simba devint un jeune lion fort et agile. Pourtant, il évitait tout contact avec son passé, jusqu'à ce qu'une lionne, Nala, qu'il reconnaissait comme son amie d'enfance, le retrouve accidentellement. Simba, ton peuple souffre. Les terres sont stériles, les animaux fuient, et Chakor sème la terreur, s'écria-t-elle, la voix tremblante d'inquiétude. Mais Simba, accablé par la culpabilité, répondit. Je ne peux pas y retourner. Je suis responsable de tout ça. Nala, avec détermination, lui affirma. Non, Simba. Tu as toujours été le vrai roi. Reviens et montre-leur qui tu es. Ces mots résonnèrent dans l'esprit de Simba, plantant une graine de courage dans son cœur. Troublé mais déterminé, Simba suivit un babouin mystique, Rafiki, dans une clairière où il découvrit son reflet dans l'eau. Là, il vit l'esprit de son père, Rafuko. Simba, tu as oublié qui tu es. Tu es mon fils, le roi légitime. Il est temps de prendre ta place. Murmura l'esprit de son père. Rafiki, avec sagesse, ajouta. Le passé peut bénir, Simba. Mais tu peux choisir de fuir ou d'en tirer des leçons. Ces paroles éclairèrent l'esprit de Simba, et il décida de retourner dans son royaume pour affronter son destin et restaurer l'harmonie. De retour dans son royaume, Simba défia Chakor, qui régnait avec terreur sur une terre stérile. Avec l'aide de Nala, Timo, Pumba et les autres animaux, il mena une rébellion contre les hyènes fidèles à Chakor. Chakor. Ton règne de terreur s'arrête aujourd'hui, rugit Simba, sa voix résonnant dans la savane. Le sourire narquois de Chakor s'estompa alors qu'il répliquait. Tu es faible, Simba. Un lion qui fuit n'est pas digne d'être roi. Dans un combat épique, Simba surmonta ses doutes et, avec un ultime rugissement de courage, vainquit Chakor, le projetant du sommet du rocher du lion. Avec la chute de Chakor, le ciel s'éclaircit et la pluie commença à tomber,
ramenant la fertilité sur le sol craquelé. Simba, désormais couronné roi, monta sur le rocher du lion, accueilli par les acclamations des animaux. Aujourd'hui, nous recommençons. Ce royaume appartient à tous ceux qui respectent l'équilibre et la vie. Déclara-t-il, la promesse d'un avenir radieux dans ses yeux. Quelques années plus tard, Simba et Nala présentèrent leur propre lionceau au rocher du lion, symbolisant un cycle renouvelé d'espoir et de justice. La leçon de cette histoire résonnait profondément: affronter ses peurs et ses responsabilités est la clé pour devenir un véritable leader et restaurer l'équilibre dans sa vie et son entourage.